Tlawmpal te ka wifi a van tlamtling lo ee. Tlawmpal te ka wifi a van tlamtling ee. Si, ah, nan camera kha van ong cang ko hna u law, ka van Tlawmpal te ka wifi zei kam si ah man kan ruat thiam lila ko ne u law. Tu kha hla kan van chuah la kan ti nain ka van tlamtling deuh lo mipi nan camera kha van ong cang ko hna u law. Nak lai kha ha tuzing caan tuzan caan zong hiti bantukin a hmaisa bik ah kan ram khuapau dothlennak tlangau GTRO in caan hmang dingin kan hong ṭhu ṭhan. Cu hlan ah thazaang a kan pemi mipi a kan zerhtu tuzaan tuzing caan zongah thazaang a kan pe rih ding le kan ram khuapau dothlennak tlangau GTRO in caan hmang dingin kan hong ṭhu ṭhan. Cu hlan ah thazaang a kan pemi mipi a kan zerhtu Thazaang pe ṭhan dingin kan van in sawm ko hna. Tuzing ah kan van hmuhmi kan pa, kan pu, kan u le CDF lei in si hna seh nih hin a herh an ti ningin tuzing ah bia dawhdawh bia ṭhaṭha kan ram dothlennak kong he pehtlai in le kan Thantlang atu lio ah kan cawlcangh cuahmah kong he pehtlai in bia dawhdawh an kan chim lai. Mipi zong nih kan caan chung te ah ngaihpi khawh hong kan zuam u le telpi khawh kan zuam u. Cu lawng si loin cu hlan ah nan tuah lengmang mi share nak te zong khan rak kan bawm u law kan pawngkam minung cio zong nih an rak zoh khawh ve nak lai kha rak kan telpi rak kan bawm hram u ti zong kha kan van in sawm ṭhan hna i cu lawng si lo cu hlan ah nan pek zungzal nan pek mi hi a tam hringhren a tam taktak khi a si ko si hmanh sehlaw a za maw tiah a za hrimhrim lo. Kan ram dothlennak a dih hlan lo hi cu pehzulh tein a kal dingmi kha kan si hna bantukin tuzaan zong tuzing caan zong nan kut samh ṭhan ding zong khan ready tein rak kan timhpiak u ti zong kha ka van in sawm duh hna le tuzaan kan caan hmannak ding kan kal colh ko lai i caan a hmangtu hna ding hika ah nan van hmuhmi hna nih hin anmah le an an umnak an rian introduce an van i tuahnak cio si lai i pakhat hnu pakhat in an van i tuah hnu ah khan biachimnak le hlasaknak le ti bantuk tete kha caan kha kan van hmang ṭhan te ko hna lai ti zong kha ka van chim duh ta le a si ahcun hi ka lei hin kan pa kan pu simi pu ni kio khan van thok sehlaw introduce tuahnak kha pakhat hnu pakhat tete khan caan kan van hmang hna la tiah ka van in sawm hna. Ka lawm. Keimah ka min cu Pu Ni Kio ka si. I ka chuahnak ka chuahkehnak khua hi Aibu a si i ka umnak khua hi Thantlang a si. Atu hi hika ral ka rak zamnak hi Sangau khua ka rak zam i atu Sangau khua hin chungkhar in kan um lio a si. GTRO nih zing ah biaruah ding an ka sawm caah an cungah ka lawm tuk timi kha chim ka duh ka lawm ngai. Kan i lawm tuk. Cuti si ahcun Sia Sang nih khan van kan pehpiak law. Chairman kai lawm. Keimah ka min cu Reverend Duh Sang ka si. Thantlang Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi ka si. Kan zaam hlan ahcun CRDP zong ah Myanmar director in ka um lio a si i CRDP boarding school, private school kha kan kalpi cuahmah lio i atu bantuk i thil kan van ton kha si le TA khattelei kap i ti ahcun TABC he TBC he ṭuanvo ka ngeih cuahmah lio a si. Cun TABC lei i van ti ahcun atu hi Vice President 2 TABC ah ka ṭuan lio a si ti kha van langhter ka duh kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun ka lei hin Amang nih khan theihternak kan i tuah ve ta law. Kei ka min hi Salai Ni Lian Mang ka si. Thantlang ka khua hi Thantlang ka si. Thantlang khuami ka ṭhanletnak zong Thantlang, Thantlang ah a ṭhu dirmi ka si. Cun atu hika zawn lei in kan van luatnak ah hin kanmah ralkap lei ah ralkap zung ah ka ṭhut lio si timi ti kha ka lawm. Kan i lawm tuk. A dang hi cu cu hlan zongah kan rak ṭhu ka rak lang lengmang mi kha kan si ko i hika hin napi siseh ka hin keimah zong ka va si lila ah hika hin GTRO ah media in rianṭuan ve mi kan si i hiti bantukin tuzing tuzan caan ah online chungin kan van i hmuh ca zongah khan nan zapi te cungah kan i lawm. Atu hi hlasa dingin khan Lydia Dawt Tha Par kha ka van ti nain a phone line van ṭha deuh rua lo a van chuak le a zeikhom si ah lai lei a van lut cu lai lei um cu line hi a ṭha pah lengmang lo le mipi zong nih hong kan ruat thiam hong kan thei thiam hram u lungsau tein rak kan zoh rak kan ngai ve ko u ti zong kha ka van nolh ṭhan lila le nau dawt nih se kan hram thawknak ah ka hin kan khual lian hna tonnak ah hla fung khat in a van kan sak piak la le hla a van dih in ka hin biachimnak ah khan kan van kal te ko hna la ti kha nau dawt nai ready maw hla van kan sak piak ta law. Ai thei ma music aw. A din deuh vak a van thang kho deuh ma? Ti a tlamtling deuh rua lo cuti si ahcun van remh pah law na van remh khawh a si si le hnu deuh zongah na van kan sak piak te ko lai i van si lan ruangah si caah mipi zong nih a ruah zia kan thiam li lo a sa ti la lo ti kha si hrimhrim lo in a van remh la le line van ṭhat deuh tikah sak zong van sak ṭhan te la. Cuti si ahcun biaruahnak ah van kal colh ko si law hika hin Saya Sang khan kan van thok lai i Saya Sang nih atu lio ralzaam dirhmun kan dirnak zong siseh cun kan ram dothlennak kong zong siseh nangmah nih na ruahnak na hmuhning nangmah nih tawi fiang in nangmah nih bang kan hrawmh ta law cun pakhat hnu pakhat khan kan van i chawng duahmah ko hna la sia sang kha bia chim ding ka van in sawm. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian a min ka thangṭhat i tuzing ah vawlei cung khua zakip in i ton khawhnak dingah a kan hohatu GTRO nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei le tuzing ah Hika hin a van i tongmi hna dihlak nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha lunglawmhnak biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. GTRO kan rak theihnak cu COVID-19 i kan buaibai tuk lio ah COVID-19 in a zawmi hna chanchuahnak hnga ding ca tiah he tiah rian nan rak ṭuan i kha lio ah kannih zong kan chungkhar dihlak in COVID-19 i kan rak zawt tikah kanmah zong kan chungkhar in nanmah nih kut nan samhmi cungin ai thlopbul vemi kan si caah atu bantukin GTRO cungah siseh GR, GTRO rianṭuannak cung i ai telmi vialte hna nan sin i nan rianṭuannak cung i lunglawmhnak biachimnak caan ka hmuh caah hin tuzing ah hin kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak van pehpar ka duhmi si. COVID-19 lio ah pumpak in COVID-19 nih a tlaihmi hna nunnak chanchuahnak ding rian nan van ṭuanmi ai lim hnu ah atu cu miphun luatnak le miphun chanchuahnak rian ṭuanvo nan van i khinh ṭhan tikah GTRO hruaitu le rianṭuantu dihlak GTRO a dirkamh i chungtel nan dihlak cung zongah upatnak tampi kan ngeih hna ti kha van langhter ṭhan ka duh. Kan hnunglei ah khan Thantlang ka va phan. Thantlang ka va phan i zan ah ka chungle le bang cu Thantlang kal ding kong hi cu kan chungle hna cu a chim kan chim ngam hna lo. Thantlang ka va phan i cu ahcun ka kal a theimi an lungre a thei. Timit i biatak te an i kah lio kha si. Zan ah bom thawng a hong than tikah Thantlang ah cun din nawn tein kan theih le kan zei khi a poi tuk lo. Asinain Thualam sopum i cu thawngpang a theimi hna cu a rak tlirh ngai rua hna. Kan Khrihfabu i dawtu deuhdeuh nih Thualam in phone an van ka chawnh. Saya Sang, bom aw a thang tuk cu caah cun sopum ah na rak zaam a hau ko ti kha si. Tlawmpal ah sopum lei in phone an van ka chawnh. A rannak in hong ko, ihnak kan rak tuah cia lai, kan rak in hngah ko la ti kha si. Sinain kannih cu bom thawng kan thei lo. Dinte lawng kan theih le hi mitkuh thawtnak bawmtu si ko cu tiah khan bia kan hei i let. Cu zan cu ka thinlung ah hin thil a ummi cu keimah zan khat te ka riah i hi hmanh ah dawtu hna, Khrihfabu le dawtu hna nih hi zan khat riah hmanh senh loin atu le tu phone an ka chawnh i hngilh kho lo tluk in ka tuah hna. Kan fanau le dothlennak i ai pumpemi hna nu le pa le chungkhar zeitluk in dah hngilh loin an um i an fale zawn ruah ah zeitluk in dah an lungre a thei ti kha cu zan cu zan khuadei ka ruahnak nih hngilh kho loin a ka tuah ve. Ka lung kha a ṭha lo ngai. Khakha zan cu va si rih seh. A thaizing zingka kan hong tho i hmunhma dang tete kha thlacamnak hna kha kan va nei i zingka kha anmah cu a khual kan nei le ti kha sala tiah ka ruah. Ar an that, ar an thah i arsa kha a kan dang le arsa an van hun ah khan cun a ziah hme ma hi hi arsa hi khoika hme an va lak hnga ka ti. A arsa ei kha cu a ke ka lung a tho ngai nain arhang ka van din ahcun zeihmanh a ṭamh um lo. Piat zong ṭamh hlah, Anthur zong ṭamh hlah, zeihmanh ṭamh hlah. A ar hang bak kha cite phulh i din kha si ko. Ka thinlung ah a chuakmi cu aa hmai khah loin ar an thahmi si ko lai nain a ṭamhnak zong an nei lo hi mu ti kha ka thinlung ah a chuak ngaingai. Le zei kan ti la khika lei i kan nau le hna an cawlcangh ning le an dirhmun kha keimah nih ka hmuhmi khate khat tlawmpal te van langhter ka duh. Hmun pakhat ah ka kal ṭhan i an hruaitu pakhat kha bia ka bia kan i ruah. Cu ahcun a ka timi cu, "A ka pa, kei cu Baibal siang na chuak cangmi ka si," tiah a ti. An pastor pa a thih caah an khuami nih pastor na kan ṭuanpiak lai an ti nain sihmanhsehlaw kan dothlennak rian kai khinh cang caah nan ka hman duh a si siah cun dothlennak a dih in nan ka hman te lai tiah ka ti hna a ti. Le cu ahcun ka hei lehmi cu ziah hme cuti rumro cun na ti Khrihfabu i na um ahcun pei mino pawl na forh hna la le mi tampi nangmah aiawh in mi tampi lungthawhnak na pek hna lai, rian na ṭuan khawh deuh lai cu tiah ka ti. Ka lehmi cu ka pa, hi dothlennak ding caah hin biakam tein pumpek in rian ka ṭuan lai tiah bia kai kam cang. Cucaah cun ka kir ahcun ka hawile hna hmai ka khap la lo. Ka kir ahcun pastor ka va ṭuan hnga le Khrihfabu ah rian ka ṭuan ko hnga lai nain miphun hmai ka khap la lo. Cucaah cun kir ti lo dingin kai tim ko kan dothlennak a dih hlan cu ti kha a ka ti bia ka peh kho ti lo. Cucu bia kan i ruahmi a si. Ka chim tawnmi cu kan dothlennak hi a tawi lai le a rau lai kan theih lo. Cucaah cun kan thinlung ah hin el pathum kan thinlung ah kan i chiah a hau ti hi ka chim tawnmi a si. Mah cucu Joshua dal khatnak caang kuan a tanglei chirhchan in khan ka chim tawnmi kha a si. A pakhatnak el cu hi rian kan i khinh tikah hin kan miphun nih hi rian kan kalpi tikah hin lungṭhawn a hau ti kha si. A pakhatnak el cu lung kan kan lung a ṭhawn bak a hau ti kha si. Lungṭhawn kan timi hi lungkhon a si lo. Lungkhawn uh, lungṭhawn kan timi hi lunghah zong khi si lo. Le khoika tiang dah kan kal timi cu a fiang lomi a si sihmanhsehlaw hi dothlennak kan kal lio ah hin a ho cio paoh hi lungṭhawn a hau ti kha si. Front line i a kalmi si zongah hnulei in a ummi si zongah a ho cio paoh hi lungṭhawn a hau ti kha a si. A pahnihnak el cu lungsau a hau ti kha a si. Lungsau bak a hau. Uh, lungtawi ahcun khi a sungkhan si ko cang. Cucaah cun nihin ni kan dirhmun ah hin lungsau bak kan hau, lungtawi a ngah lo ti kha. Thintawi zong a ngah lo. Cucaah cun lungsau bak kan hau ti kha a pahnihnak el cu chim ka duhmi si. A pathumnak el cu lungrual kan hau ti kha si. Lungcheu bang in um awk ṭha lo. Mah kortet in um awk a ṭha lo. Cucaah cun nihin ni caan hi nihin ni caan bantuk i lung kan i rual lo ahcun a si kho ti lomi si. Cucaah cun nihin ni bantuk hi lung i rual caan, i fun caan bak a si. Nihin ni bantuk caan hi kan ṭhatnak, kan thilti khawhnak fonh caan a si. Nihin ni caan i kan santlaihnak fonh caan a si. Kan derthawmnak, kan santlaih lonak fonh caan a si lo. Kan thilti khawhnak kan fonh tikah thazaang kan ngei i teinak chungah kan kal kho la. Kan santlaih lonak, kan derthawmnak kan fonh tik paoh ah i ṭhencheunak le dorzawtnak a chuak la. Cucaah cun nihin ni caan hi lungrual tein kan thil ti khawhnak cio kan fonh caan a si ti kha ramchung ramleng ummi dihlak kan pahrang cio nihin ni caan hi kan fonh i kan fun caan a si ti kha langhter ka duh. Thantlang peng minung le pa mawng cu ai ṭhen khomi kan si rua lo tiah ka ruah. Pa mawng nih thil a phurhmi inn tiang a tlunh khawhnak cu kai hne a ti bantukin nihin ni hi zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah i hnek caan a si. Phaisa thawhnak lei zong in kan i hnek caan bak a si. Rianṭuannak lei zong in kan i hnek caan bak a si. Cun ralzammi hna zong nih kan khuasak kan tuntuknak ah kan um sia a rem lo zongah a rem zong rem lo zongah kan i hnek caan a si. Kan i hneknak nih kan i tinhmi hmun a kan phakpi lai ti kha a tawinak in van chim ka duh le chairman caan hna kan neih si ahcun kan pe ṭhan te lai lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk hringhran siasa bia ṭha ṭha le thazaang peknak na van kan chimhmi cungah kan i lawm. Si bia lei in kan van peh thluahmah rih ko lai i hika hin kan pu kan pa simi Pu Ni Kio kha biachim ding ka van in sawm ve le nangmah nih a ṭha rem na ti ning caan hmang ding in ka van in sawm. Na aw kha na aw na phih le na aw te kha. Sorry si. Ka lawm tuk. Masabik ka lawmnak bia chim ka duh. Hi bantukin caan ṭha a kan serpiak a kan serpiaktu hi kan Pathian a si caah kan Pathian sinah lawmnak bia ka chim. Hi online cungah aa tongmi ramchung ram ramleng nan zate sinah lawmnak tampi kan ngei ti zong kha chim ka duh. Cun GTRO rianṭuantu nan zate cungah lawmnak nganpi kan ngei. Nan ṭuan ciami cungah siseh, nan ṭuan liomi cungah siseh, upatnak nganpi kan pek hna ti zong kha chim ka duh. Ram le miphun ca a nunnak a pemi CNF, CDF nan zate upatnak kan pek hna. Dothlennak ah aa telmi pechantu nan dih lak zong upatnak kan pek ko hna ti kha a hmasa bik ah lawmhnak bia chim ka duh. Hi a tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Ka fa kan fale ral a tumi hna sinah biacah tawite chim ka duh. Israel mi hna cu Pharaoh ral ralkap le rili sen karlak ah awlokchong in an um. Cu lio ahcun Moses nih a chimmi bia pakhat te um. Cucu zeidah a si tiah nan thin phang hlah u, fek tein dir u ti kha Moses nih a chim. Nan thin phang hlah u, fek tein dir u. Bawipa nih zeidah tuah lai ti kha zoh ko u. A tuah dingmi cu hi a si lai. Hi Egypt mi hna hi a ti, zeitik hmanh nan hmu ti hna lai lo tiah a ti. Hi ka chim duhmi cu fek tein dir u, nan thin phang hlah u, ṭih hlah u, Bawipa ka zoh ko u ti kha ka chim duhmi a si. Cun a pahnihnak Kanan ram ngiatu minung 12 hna kha Moses nih a vun ṭha hna i zeihmanh kha hriamnam a pe hna lo. A cahmi hna, bia a beuhmi hna, a funmi hna pakhat cu ṭih hna hlah u ti kha si. Ram nan va ngia lai, ṭih hna hlah u ti kha si. Nan ral ṭha ko u ti kha a cah hna. Minung 12 kha. Sihmanhsehlaw ṭihnak kha a phor an phor i minung pahra nih ṭihnak an phor thawngchia an phor. Cucaah cun kha vialte ka Bawipa nih a thah hna ti kan. Cun a pathumnak ah Joshua kha Bawipa nih thong ngai le ralṭha ngai in um ko tiah a ti. Kanan ram luh cang ding a si le raltuk ding a si cang. A cahmi cu zei le si? Thong ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thin phang hlah, na lung zong dong hlah. Khuazei le kal hmanh ah Bawipa cu na sinah um ko ti kha Bawipa nih a cahmi a si. Hi hika zawn te chim ka duhmi cu raltuk tikah Ralchiat cun teinak kan hmu kho lo. Sipuazi kan tuah hmanh ah ral a chiami cu sunghnak he a kir ko. Kan Bible zong a kan cawnpiak. Cucatin zei kan tuahnak kip ah hin ralṭha tein Bawipa bochan bu tein kan tuah kan ṭuan kha teinak kan hmuhnak a si ti kha chim ka duh. Cun pakhat ramthum mi na ummi hna sinah khan kan u kan nau sinah biacah ka duh. Ni ni ram pumpi in ral kan doh lio caan a si. Kan min kan miphun ning piin kan doh lio caan a si. Joseph nih a u le kha a u le hna hngalh in nihin ni tiang na ram le na miphun caah phaisa na thawh. Ngol awk a ṭha rih lo. Joseph bantukin Bawipa nih a ka thlah ti kha nan theih i ni le caan tiang kan ram caah nan pek. Kan miphun caah nan pek. Ral teinak ding caah nan pek. Hi ngol awk a ṭha hrimhrim lo. Rak pe rih ko u. A rau lai lo, a rau lai lo. Rak pe rih ko. A, a dih hlan lo, kan tei hlan lo hi te si hmanh ah rak pe rih ko u timi kha chim ka duh. Cun hika zawn ah hin a pe rih lomi tampi kan um. A pe dih a pe a pe duh lomi ta tampi kan um. Hihi zei bantuk minung dah kan si tiah cun Bawipa nih kei cu ka ram le ka miphun ca ka chungkhar ca Bawipa nih hmai ah a kalter chungmi ka si. Bawipa nih a ka thahmi si tiah a thei lomi hna an si. Cucaah cun hi pawl hi hi pawl zong hi zeisihmanh Bawipa nih nang nangmah cu Joseph nih kan dihlak in khamhnak kan hmuh caah rawlṭamnak chung kan luat nakhnga caah thihnak chungin kan luat nakhnga ding caah Bawipa nih a kalter chungmi a si Bawipa nih a ka thlahmi a si ti bantukin kannih nannih vialte zong hi Bawipa nih an thlahmi hna nan si an thlah chungmi hna nan si kan si ti kha kan philhpiak hlah u. Tha tein kan tei hlan lo kan dihlak lungtho tein a tuan hna law phaisa zong rak tho rih ko ti kha chim ka duh. Cun hi kan cah chih ka duhmi cu kan tei lai lo a timi hna miralchia hna kan nan ram ngiat awk i a ṭhami minung 12 lakah pahra cu Bawipa nih a thah hna. Cu bantuk cu nihin an kan ram ah hin hi tluk in miphun in ral kan do lio ah kan tei lai lo, kan sung lai tiah mi thachiatnak mipi thachiatnak a chimmi a ral a chiami hna kha zei bantuk minung nan si? Mipi thachiat awk in bia a chimmi le ca ṭialmi vialte ram a ngiatu minung 12 lakah pahra bantuk nan si. Miphunpi kha a ngaih nan chiatter. Miphunpi kha a thinlung nan fahter. Bawipa nan cungah aa lawm lai lo. Rak i ralring cang u. I ralring u sih. Kan tei lai lo, kan sung lai timi bia kha ahohmanh chim ti hlah u sih. Ti kha ca kan duh hna. Israel mi an ngaih a chiattermi Bawipa Bawipa a lawmter lomi minung pahra cu an dihlak in Bawipa nih a thah hna ti kha mahte kha ram thumnak mi ca ka vun in duh hna ram chung he. Cun a pal thumnak ah Atu kan dothlennak kong ah hin biatak te kan miphun nih thla kan cam. Thong ai le ralṭha ngai in cam chin ko hna usih tiah zaangfah kan nawl hna. Ka ram Kanan ram nih atu minung pahnih pahra nih Israel mi hna thawngchia an phurh lio caan ah Joshua le Kaleb nih an chimmi cu a pakhatnak ah Bawipa kan cung aa lawmh ahcun hi ram cu kan luhpi ko lai tiah an ti. Bawipa cu a doh bet dawl sawh hlah usih tiah an ti. An zumh lo ca an zumh lo kha Bawipa an doh a si. Cacun kannih zong zumh bu tein pei ah thlacam chin ko si kha chim ka duh. Cu hna ram cu ṭih hna hlah kan ca rawl an si tiah an ti. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang an ti. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang cang an ti. Bawipa cu kanmah he pei um cu ṭih hna hlah u tiah Joshua le Kaleb nih mipi kha thazaang an pek hna. Bawipa nih Joshua le Kaleb lawnglawng kha Kanan ram ah a luhpi hna ti kha kan hmuh. Cucun thlacamtu vialte hna ralṭha tein lungdong loin thla tam cam chin ko usih. Bawipa nih teinak a kan pek ko lai ti kha ca ka vun in nun ah. Cun mipi sinah ca ka duhmi a um. Nihin ah hin kan ram dothlennak caah ramchung ramleng in tuanvo a lami rian a kan ṭuanpiakmi tampi nan um. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan ram dothlennak cu zeitik ah dah a dih lai ti kha ahohmanh nih kan thei lo. Pathian lawnglawng nih a theih. Sinain kan ram kan ral dothlennak cu a dih te ko lai, kan tei lai ti kha Bawipa min kan zumhmi a si. Cucaah ahohmanh kha kan nu kan pa ramchung ramleng in ṭuanvo ngeitu le rian kan ṭuanpiaktu hna thazaang kan chuahpiak chin ko u. Lungdong lo tein ṭuan ko u sih ti kha chim ka vun duh. I nihin ah hin hika a donghnak ah chim ka duhmi cu Kawlram chungah a pakhatnak i ralkap nih an hrawhmi inn an khangh dihmi ciam dihlak an tuahmi an tuah hmasa bik cu Thantlang khua a si. Kawlrampi theih nan tuah, vawleicung pi theih nan tuah. Ni nai myone som myone hi 330 kan um Kawlram chung ah hin. Hi ah hin a hmasa bik i an hrawh hmasa bik mi cu Thantlang hi a si. Hi hi kan chim ka duhmi cu an hrawh hmasa bik mi cu Thantlang a si bantukin myone 330 lakah hin a hmasa bik ah myone kan lak hmasa ding cu Thantlang hi a si, a si awk a si ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun ramleng ummi vialte hna Thantlang awk hlen ca in nan thazaang a hlei in rak chuah u. Thantlang hi rak philh hlah u. Thantlang hi kan lak a si ahcun myone 330 hi a rauh hlan ah aa peh thluahmah lai ti zong kha kan thinlung ah um selaw Thantlang caah hin operation caah hin na thinlung na thazaang na ruahnak kan dihlak in rak chuah cio u sih timi kha a donghnak bik ah chim ka duh. Ka lawm ngai. Kan i lawm tuk hringhran. Pu Ni Kio, na cungah kan i lawm. Bia ṭha ṭha na kan chimh i CDF kan nau le zong nih thazaang laknak an hman la. Hika lei hin ram thumnak i khuasami pechantu vialte zong nih thazaang taktak an hman la ti kha zumhnak ka nei. Le bia lei kan van luh hlan te ah khan nau dawt kha na Hla kha tlamtling hna maw? Hla van kan sak piak ta law cun ka hin napi nih financial update kha pek awk ṭha mi tiang kha van kan pek te la. Le mah cu hnu ah bia lei ah kan van kal ṭhan hna lai i hika hin CDF Thantlang in Amang zong a van kan telpi caah Amang nih atu lio an dirhmun zong a van kan chimh te la le cun bia lei ah khan kan van kal thluahmah te ko la ti kha lungsau tein mipi zong a kan hngak ding kan van in sawm ṭhan hna. Tu cu hlasaknak in caan kan van peh ko lai. Bawipa Nau dawt na aw kan van thei kho do keimah phone si hnga maw keimah lei lawng si hnga maw na aw Kei zong ka thei ve lo he a aw kan van he. thei kho lo le na meih hrawnghrang a hri hna kha si hnga maw zeitin van remh awk ṭha ma? Atu te thei kho ma? Na holh mi hi cu kan van theih le thla na van sak ah khan music le na aw kha kan van thei kho ti lo le. Ai. Ka line ṭha lo tuk ruangah si hnga maw? Na line cu a ṭhami lo ko. Na hri hrawnghrang na meih hri hrawng ma na phone ai connect nak hrawng kha si men la tiah ka ruah le mipi zong van kan ruat thiam hram u law tlamtlin lonak tete ummi ah khan pakhat le pakhat ruahzia van kan thiam ko nel tiah kan van in nawl ṭhan hna. Caan tu a dang deuh nih van hmang ko ne hna sehlaw zeiti awk ṭha. Aw. Ka oi thei kho tung lo le ti. Siseh zeiti ṭha thil song system tlamtlin lo ruang le lai zong a ṭhat lo ruangah hlasaknak kha tuzan cu kan van hmang kho tuk lai lo i a zeikhom si ah mipi thazaang a kan petu nu le pa u le nau nan zate na ruah zia kan thiam hram u ti kha kan van nolh ṭhan. Le atu cu financial update lei kha kan van kal ta lai i hika hin napi kha caan hmang dingin kan van in sawm. Napi nih a ṭha a rem a ti ning tiang kha caan van hmannak si ve lai. Sehlaw operation caah kut a samhmi New Zealand lei in kan van thawk la mu. Pakhatnak bik ah ka hin Pu Ceu Bik Thau khuami si dollar 50. Cun Hriphi khuami Thantlang i khua a sami Pu Mang Zaw Uk nih 50. Cun Pu Bawi Lian Hrin 60, Pu Phun Hram Lian Tikir si i Thantlang khua sami nih khan 50 tiin New Zealand lei nih a kut a samhmi an si. Cukhawh cun Australia Melbourne lei in kut a samhmi kha Pu Cung Khua Lian 200, cun Pu Khamh Peng Lian kha 500, cun Nu Sung Hrang Cung nih khan 200, cun Ngun Hluan nih khan 200 tiin an van thawh hna. Cun New Zealand lei ṭhiamṭhiam ka ti. New Zealand lei ṭhiamṭhiam in khan Pu Bual Khar nih Thantlang khuami nih khan 50 si. Cun Pu Ceu Lian Hriphi khuami nih khan 50 tiin an van chapmi si. Cucun US lei in khan pakhatnak bik ah Pu Min Awng nih khan 100, Carson Chin Baptist Church Milwaukee nih khan 10,000, Amarillo Chin Baptist Church nih khan 3,000, cun Tung Cem nih 40, Khuang Zi 100, Tial Sung 40, Dim Ku nih khan 100, Cukhawh cun Remh Sung nih khan 50, Duh Khar kha 40, Kap Sung kha 40, Bawi Peng kha 40, cun Kumar Thang kha 40, cun Ramhlun Hmunkam nih khan 40 in siseh, cun Men Cer kha 30, Tum Caan nih 100, Khup Kep Bik nih khan 30, cun Sang Hmung nih khan 40, cun Sui Ngun nih khan 60, Thawng Lian nih khan 40, cun Dawt Chin Sung nih 50 ti khan si le kan van peh ṭhan te ko la te ti mah vial khan ti seh law caan kan van lak ṭhan te la. Kan i lawm tuk pechantu vialte nan cungah kan i lawm. Si, financial update lei in caan a kan hman piaktu napi cungah kan i lawm. Ani he hiti bantukin zingka thawhphak te ah GTRO Khuapau dothlennak tlangau ah a kan telpi peng tu CDF Thantlang in kan i neihmi kan i bochan taktakmi si ti zong kha keimah nih ka van peh duh ta i si. A zei khom si ah bia in kan van kal rih ko lai i tunai ah kan pale pahnih nih bia ṭha ṭha bia dawh dawh an kan chim. Zeitluk in dah atu lio ah Thantlang lak ṭhannak ding i timhtuahnak a biapit ti kham van kan chim viar i mipi zong nih Thantlang lak ṭhannak dingah timhtuahnak nan rak neih ciami lengah chaptu zong a si lai i timhtuahnak nei ṭhan ding zong in thazaang petu a si hrimhrim lai ti kha ka zumh i hika lei hin CDF Thantlang chungin kan ralkap pakhat kan i bochan taktakmi Amang kan van sawm lai i amah nih a ṭha a rem a ti tiang kha a van kan chimh lai. Cun mipi zong nih theih duhmi le hngalh duh deuhmi a um ahcun comment zong khan biahal khawh a si. Sihmanhsehlaw nan halmi um zong le amah nih a ṭha a rem chim awk a ṭha ko a timi tiang lengmang kha bialeh khawh zong an zuam hna lai i hikan kan pale lila hna zong biahal nan duhmi hna um ahcun comment ah khan rak kan halpiak hna u ti zong kha kan van in sawm ṭhan hna i biangai dingin mipi zong kan van in sawm ṭhan ko hna. Tu cu Amang nih a ṭha a rem amah nih caan a van hmannak a si lai. Amang biachim dingin ka van in sawm. Siseh kai lawm. Atu bantukin hi bantuk caan ṭha caan sunglawi caan dinhmu a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah khan a min thiang thangṭhat si ko seh timi te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Le atu lio hi khuasik sala a kik ngai le khuasik ah hin cun a kih tuk ah hin cun umtu ṭhut dirnak kha aho paoh kha saram cio kha a va si lo. Atu bantuk caan i zeidah ka lung chuak tiah khin cun kan rak i thok ka hrawnghrang te thong hi 21 April hei ti April May hrawnghrang kan rak um tlawmpal ah fur van tla fur van tlak hrawnghrang i duty kan rak chiah i mah ahcun zeitin dah kan rak um tiah cun muka muka angki pakhat te kha kan ei le takhan minung pathum pali Laimi thal kha kan i ken le fur cu sile ruahpi sur le cuticun ruahpi sur zong ahcun zeiti hmun tangka dang khi ṭhial awk ṭha lo hika zawn hi siseh kan ti nak khan kan hei um le thingkung tangah te khan zan khuadei ruahpi sur sur a sur lo sile sur lo ning khan tikhin khua kan hei sa tlawmpal ah khuasik kan si le amah bak khuasik fur tikhin te amah le khua caan hoih ning tikhin harsatnak kha tikhin a va um cio. La atu le zongah zapi nih kan theihmi cu khoika paoh ah atu lio zongah ral kan tuk cuahmah lio si khuasik le si fawn kan hawi kan hawikom dawt hna cheukhat atu lio ah ka hin cuticun hriamtlaih in ral hmai ah a dirmi tampi kha an um zapi nih kan theih dih. Hi tluk khuasik ah hin sarem deuh te le lum deuh te i tuah ding hei ti le zalong deuh tein umtu ṭhut dir duh ko zongah khan ṭhu dir thiam lo khan takhan ral hmai ah khan ṭhu dirmi kan hawi dot tampi hna khan um le kan nu le kan pa nih hi bantuk caan kan hi bantuk caan kan phak lio ah hin te chawva in siseh hmun tangka dang in nan ti khawh ning cio in thazaang na kan pek dih ah hin thlacamnak in siseh cu khawh cun thazaang peknak in rak kan bawm chan peng rih ko u thazaang kha rak kan pe peng u timi te kha a hmasa bik ah khan van chim ka duh. Le hitin kan hei um le kan hei kan hei kal ko le kum hnih chung cu kan hei kal le hi chung ah hin kan i nuamh caan kan i lawmh caan zong khi tampi bantukin kan ngaihchiat caan kan lungretheih caan zong khi tampi khi kan va tong. Le khiti kan kal tikah kan hawile cheukhat hna khi cu lungdong in zei kan ti lai ai dinmi zong khi an hei um. An i din le takhan hmun dang ka dang ah khan a kan tinh tak khua hna an hei um ko takhan lio sile ramdang hna kan kal tak siangkai hna kan thawh tak khim tuk caan ah khin khat lei kam cun kan tha khi chia chikhat khi kan tha chia na khin a ṭuan mi vial a tang mi vial nih kan ṭuan lo ah ti lungput ngei khin rian khi kan thawk ṭhan peng. Le ka han ram chung siseh ram leng in siseh kan nu le kan pa chungkhat silo rualchan vialte nih atu bantuk caan i kan mino hna te ram chungah um komi dothlennak ah i tel loin hmun tangka dang ah a kan kaltak ram thumnak ah a kan kaltak siangkai hna a kan kaltak siangkai hna dawh nu le pa hna nih kan forh ko hna cu Cukho cun ramdang kal zong nu le pa nih kan forh ko hna cu tal a duh ko nain nu le pa zong nih khi bantuk khiti van ti mi ai tel. Khi tikah khin nu le pa nih hin thazaang tampi kan chuah hau. A chawva hrimhrim lawng si loin hmur le ka hrim in hin thazaang he tampi na kan pek hau. Ramchung ramleng ummi nih hi hnu ah kan cun na chungkhat sahlawh rualchan nan fale ti kha zeidang salon atu lio cu dothlennak tu lio caan si caah dothlennak an tel khawhnak ding a lam khan kan tuaktan hau. Chawva kan thawh lawng kha za lo. Chawva kan thawh ṭung i kan fale te duh te paoh an tlun an um kal kan chungkhat sahlawh rualchan kan nau le duh paoh an tlun len an vai ah khan cun kha zong kha kan tuak ṭhan hau. A pek lawng kan pek ṭung i tuahsernak in khan chimrelnak in khan thazaang zong kha tampi kan chuah hau. Hiti ning te i kar kan hlan ri ahhin cun ralkap thazaang zong kha a der khomi si. Hmailei ah rian kan ṭuannak ah zeitindah kar kan hlan hna ti kha chim awk ṭhat lo caah khan nu le pa hna nih kan hawile hna kha thazaang biatak tein rak kan pek piak hna u timi ti kha van chim ka duh. Cu khawh cun kar kan hlannak hi kum hnih chung cahei si cang le kum hnih cahei tling deng ko le kum hnih te ko si le hi chungah hin kan i lawmh caan siseh kan ngaihchiat caan ahhin nu le pa nih na kan hnemh na kan umpi na kan dirkamh zungzal cahan kan i lawm. Cu cun soisel kan ton caan zong tampi cun thil kan tuah khawh caan zong um bantukin kan tuah khawh lo caan zong um. Khem tuk caan tete ah rian kan ṭuan khawh lo caan ah siseh rian ṭuan in na palh caan zong tampi lai. Khem tuk caan tete ah khin thil kan ti khawh lomi cungah khin thadernak le lungzornak le te ṭumchuknak dingah bia chim loin thil kan tuah khawhmi hnihkhat chung te tu ah khin i zawn khawh hna sih, i bawm hna sih, ram le miphun caah kan rian ṭuan khawhmi te nih hin kan ram le kan miphun hi a sersiam la. Le kan rian kan ṭuan khawh lomi, kan tuah palhmi nih hin kan ram hi a sersiam la lo. Cucaah mah kha kan tuah palhmi cungah khan hmuhpiak loin kan rian ṭuan khawhnak, kan thil ti khawhnak chung te ah khan hmuhpiak i mah zawn te ah khan thazaang i pek in kan kal ti ah hin cun fawi le bai ah hin a ran khawh chung te rannak in ram hi kan sersiam khawh la, teinak zong kan hmuh fawn la timi te kha van chim ka duh. Cun a donghnak ah van chim ka duhmi cu kan kan nih nan fale hi na kan zohkhenhnak ah chawva in siseh, hmurlaka in siseh, thlacamnak in, thazaang in a kan bawmchantu vialte mipi vialte kha nan cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Cun kanmah hrimhrim zong nih kan umnak hmun te ah hin thlacamnak kan neihnak ah siseh, pumhnak kan tuahnak tete ah hin kan mipi caah hin thlaza kan campiak peng ko hna. Ralzaam mipi ca zong ah siseh, ramchung ramleng in chawva in a kan dirhkamhtu siseh, thazaang in siseh, hmurlak in a kan dirhkamhtu caah hin ngandamnak ṭhawnnak nan hmuh khawhnak ding ah hin kan si khawh tawk tein thlacamnak in kan bawmh peng ve ko hna timi te kha a tawinak in kan chim ka duh. Lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran. CDF Thantlang in kan ralkap a simi kan i bochan taktakmi Amang nih ralkap dirhmun in ralkap ṭuan a fawinak a chim ahcun zeitluk in hlah a har le a ol le a sining kha fiang ngai in van chim le Laitlang ṭhanglian lawngte a fawinak a chim ahcun a van kan zohmi cu Laitlang ṭhanglian deuh lawngte kan si ko lai caah Lai lei ah lo hma hma khat hmanh a chuah kho lomi kan tampi lio ah hi bantukin hi tluk rian har hna ai khinhmi kan ralkap ṭha hna hika hin ena lila zong nu hmanh an mui nam van hmuh hna hin thazaang tampi nan la cio la ti zong kha ka van ruat i nau dawt kha na thla cu van ṭha lo le se kan ralkap pawl zong cu 2021 na thla khan van hnem hna law ti kha ka van duh ngai nain zei khom hmanh si sila caan ṭha kan nei la caan ṭha hmaizarh lei ah hnemh te la a donghnak tu ah a donghnak lei tu ah bia tu in hnemh ding in rak re di te law hnemh kan ti tikah thazaang peknak kan ṭa le na ṭa le thazaang peknak bia te zong kha chim ding in rak ready ve te ti zong kha ka van in sawm duh le si biahalnak le a kan van kal hna lai i mipi zong nih biahal nan duhmi hna um ah khan cun comment tete zong khan van ṭial ṭhan ko law. Si comment zong ah khan S tling tling timi nih na van ṭialmi zong kha ka van hmuh ko i kha zong kha hika hin kan ralkap a simi Amang zong nih khan leh khawh a van in zuam te la cun Ena lila zong nih leh khawh an van in zuam te ko la timi te kha ka van chim duh le nang nih van ka let nang nih van ka let ti kha ka van in hal lem hna lai lo sihmanhsehlaw a tlangpi khan ka van chim lai i leh awk a ṭha timi zawn kha hika hin kan khuallian a simi kan pale pathum nih khan van ka let te ko u law sia sang si zongah hi kan kan pa kan pu ni kio si zongah khan khual cu nan hei tong theu lengmang la si i kan nih Thantlang cu tikhan Thantlang cu ṭhio le khangh le veiviar kan si tikah kan umnak hmun kha ai dang leng luang cio hna. Cun Thantlang kan rak um lio in kum 60 cung minung an um i kum hratang minung zong kha an tampi. Cu tikah hmun ka dang cio tiral pet an um, ti chung um kan um tikah khan zeitluk in dah khual nan tlawnnak cun phone i nan vai chawnh hna cio zongah asiloah nan zamnak khua i khat cio mi tarnu tarpa deuh hei ti ko si zeitluk in dah an lungthin put a ṭhawn le a der. Atu ah Thantlang lak ṭhannak ding dothlennak kan au cuahmah lio ah hin zeitluk khin dah Thantlang lak ṭhan khi an lungthin nih a hlam ve. Zeitluk in dah Thantlang va lamh ṭhan khi inn le lo hmanh va ciam dih seh Thantlang vawlei te va lamh ṭhan khi zeitluk in dah an thinlung nih a hiar ve le an hmur an ka zeitin hla nan hmuh ning hna cun a hlei in siasang zong van in hal ka duhmi cu Thantlang ah TBC cu Khrihfabu lian cem a si i cu ah pastor zong a ṭuan na si tikah zeitluk in dah nan member chung zong nan cawlcangh le nan i tlawn kai ning zeitin hlan nan i ṭhithruai ning zong kha khuapau dothlennak hmanh va si seh law Laimi cu biaknak le ti khan ai tlai viarmi kan si ko caah hrawmh awk a ṭhami tete cu van kan hrawmh ṭhan dingin ka van in sawm hna. Chairman kai lawm keimah hawi hlan ah van chim ning law a pakhatnak ah kan dothlennak chung i hiti hmun dang ka dang i kan i dor tikah hin Thantlang khua i a chuakmi a zaammi ti ko usih a zaammi hi an lungṭhawng ko tiah ka ruah. Upa pipi zong nih an lungṭhawng ko. Kan no lio siseh law cu kanmah hmanh hi hi dothlennak chung i cawlcangh hi kan duh ṭhan ti i a timi zong khi tar pipi tampi an um. An lungṭhawng ko. An lung a ṭhawn ko bu ah Thantlang kir cun duh bak. Le nai hrawnghrang i kan i bei le bang ahcun a cheukhat cu a Thantlang kirnak ding a rau deuh van ti ahcun an thin a thinhang mi zong an um. A rau deuh la timi kha cu khi a ngeih khi an huam lo phun khi si. Le atu i Thantlang hna hi hi van hnawh pah dawh si ko hi van ti ah khin cun khi hmanh nih khin an hna ngampi ngai hna. I ni zan ti ni le bang ah khan cun phuaih hnih ka ton hna le kannih cu Thantlang kir te tikah hin kir lai zan ah zeitindah caan kan hman la ti hi program kan suai lio in ti le khati khan program a rak kirnak ding program a suai cang ni zong an um le a cu i kan kir la lo van ti sual ah khan cun Ke lo ding pungsan khi kan si le kir kha ni ngei tuk cang ti kha kai chim duh bia. Le mah cucu kan dirhmun a si ko. Thantlang kir khi cu zeiti lam i kir paoh kha an duh ti kha mah cucu a tawinak in van langhter ka duh. Cucun a pahnihnak in a van tim kan Khrihfabu hi kanmah zong nih pastor te nih kan i hmaithlakmi cu khua sawm kua reng lo ah hin kan Khrihfabu hi kan i ṭhek le kanmah pastor te zong kha a bial in kan i ṭhen hna le tahchunhnak ah kei hna hi Thau Khuathar, Bungtlang, Sangau, Pangkhua, Lungtian, Ceural hei ti bantuk kha mah kha kha keimah zohmi deuh ah khan a tla i mah kha kha kum khat ah voi thum thlacamnak in va va tlawn ding, va len ding kha kan i timhmi si. Le voi hnih cu kan kal cang i atu hi a voi thumnak kan rawng lio a si ti kha kan Khrihfabu zong a si khawh chungin pehtlaihnak kan tuah. A line van a van tlau rua le si. Zeikhom si ah Laitlang lei hi cu line nih khan a van kan buaipai phah ṭheo tawnmi kha si ko i mipi zong nih khan a ruah zia nan thiam ko lai tiah ka ruah. A line van ṭhat ṭhan si si le a van peh ṭhan te ko lai. Le biahalnak kha comment ah hong um i ka hin vei kha amang kha Thantlang lak ding timi ah hin zeitluk in dah CDF Thantlang nih hin ruahchannak an neih cun zei dirhmun hla an phak cang chim awk a ṭhat ahcun timi te kha comment a um le nangmah nih chim awk a ṭhat si si le chim awk a ṭhatnak tiang kha comment te kha van let ta hna lo mah kha na van leh khawh ah khan ka hin napi nih update a um rih ahcun update kha a van kan tuah piak ṭhan te lai timi kha ka van chim duh ta. Amang nangmah kan van in sawm ṭhan. Hi kong ah hin cun ti keimah nih khin cun chimnak khi cu ka nei lem lo. Hi kong ah hin cun nan Thantlang lak khawhnak ding khin cun kan i zuam peng khi cu a si ko caah khin kan lak khawh hrimhrim ko la timi te kha te khin siseh. Si kan i lawm tuk. Hal duhmi zong comment ah khan hal khawh an si ko sihmanhsehlaw nan van kan ruah thiam lila dingmi cu leh awk a ṭha lomi bia kha a um le atu lio cu ral he naih tein le thawngpang a um lengmang lio caah khan i ralring ngai in cawlcangh a hauh lio a si caah mipi lila biahaltu lila zong nih khan nan lungka kan khen lo zongah hong kan ruat thiam ko ti kha kan van in nawl duh ṭhan hna. Le Senapi nih khan update ummi te kha update van kan tuah piak ta law. Sehlaw ka van peh ṭhan colh ko la le ka hin US lei ṭhiamṭhiam kha an van si lai. Dawt Chin Sung nih khan 50, Nawl Bik nih khan 50, No Bik nih khan 50, khawh cun Van Bawi Thawng nih khan 20, khawh cun Johnny Hmung Cin Thang nih khan 100, khawh cun Mi Meng nih khan 50, cun Dawt Ṭial nih khan 50, cun Cung Ṭha Bik Lian nih khan 50, Cung Cem nih khan 40, Bethel Baptist Church Dalat nih khan 7000, cun Calvary Baptist Church Kheway nih khan 7000, cun Mangling Zephai nih khan 300, Lal Thawng Cem nih Hniarlawn nih khan 200, cun Kilvung Zephai nih khan 100, cun Vantin Lian Hriphi nih khan 100, Luang Lian Sang Tahtlang nih 200, cun Minlo nih khan 100 tiin US lei nih khan an van thawhmi an kut an van samhmi kha a si le pakhat te te phundang ngai te simi tu zing ah update pakhat te van pek than ka duhmi cu ram chung lei in te ka hin kan van au ah hin ram leng lei in a rak kut samhmi deuh hi si tawn a si le tuzing cu ramchung lei in khan kut a samhmi an um caah khan ti kahin Thantlang operation tah tiin tlang kan rak au lengmang mi kha kahin Thau Thau Nazareth Baptist Church a simi te hawinak an cun Thau Khuathar Khrihfabu nih khan Thantlang operation caah kan ralkap hna caah tiin tangka Kawlram tangka ting 30 an van kan pek ning siseh kan lawm tuk hringhran. A dang ramchung lei zong an te hi bantuk in thazaang na kan chuah piak caah kan lawm tuk timi kha a van nalh ṭhan ka duhmi si. Hello. Ni lawm tuk hringhran kan kut van beng ta hna usih kan zapi ten kan i lawm tuk tinak ah a sunglawi taktak si. Cu hlan ah a theih zong ka thei bal lo le kan theih bal lo mi bia kan van theih tikah khan kan i lawm khun i zapi zong nih kan i cawn awk a tlak taktak mi si tiah ka ruah. Ka rak ruah pah tawn mi cu van peh ta ve law ning law kan ram dothlennak ah hin ramleng hin hawi thawh cun kan va thawh lo dahawh asinain kanmah le kan kan khap tawk te khin cun hei thawh cio si le aziah hme ramchung minung nih han thawh ve tawn hnga lo ramchung zong ah hin kan pa le kan pu le mi nei nei mi ṭhawng ṭhawng an um ko lai dawk aw mah hi hi an thawh ve hnga lo ti khi keimah ruah khin ka ruat sihmanhsehlaw an thawh lonak kha a ruang a phunphun um lai i kan va theih lomi anmah safety hrang zong si lai cun minung cu a leng i kan hmuh hna bantuk zong khan a chunglei in rak si lo khawh zong kha thil ca phunphun kha va um le sihmanhsehlaw atu ah thau thau lai hlum bak nih cuti bak i ting 30 hna Kawlram tangka ting 30 hna van thawhmi van hmuh tikah cun lung a hmui taktak. GTRO kan timi hi a fawinak i van chim ahcun a dang kha kan ai pheu ti khi si loin tlang nga te khi kan si ko. Cu tikah cun pawngkam minung, pawngkam khua cio zong nih kan i cawn awk ngaingai si. Thawh khawh i zuam cio hna usih. Annih hi sampiah bak an si ti zong kha van chim ṭhan ka duh i si kan caan hi tam tuk a tang ti lo sihmanhsehlaw kan van peh rih ko hna lai i tunai ah khan kan ralkap amang kha van chuak i ka khan ka pa kha ka ka pa Pu Ni Kio kha van in hal ka duhmi cu atu ah hin kumkhua lei in nan hong upa pah ve cio cang hna i zeitluk in dah Thantlang lak ṭhan nak kha nangmah thinlung bak nangmah thinlung in zeitluk in dah Thantlang lak ṭhan khi an hiar cun hawikom innpa chakthlang tuan deuh ah siasang nih van ka lehmi he ai pehtlai in zeitluk in dah Thantlang lak ṭhannak dingah nu le pa nih Thantlang kir zeitluk hlah an duh ve, zeitluk in dah Thantlang an ngeih ve, zeitindah na ruah na hmuh ning kha van kan hrawmh ve ta law ti kha ka van in sawm ṭhan. Ya, ka lawm tuk ka fa. Vei hi pakhat le pakhat kan i ton ah bia kan i ruahmi bia kan i halmi hi zeitin dah na ruah ti hi kan i hal ṭheo. Mah ah khin Thantlang kong hi theih kan duh ngaingai. Thantlang atu an chim bantuk khan Thantlang hi hmaizarh hrawng ah cun an i tim pah ti khin cun kan tha hi vun tho ngai. Hi kan hnulei zong kha an i tim le zeihmanh si ṭhan lo ee ti hna khi kan vun theih kha cun kan tha khi rup tiah a chia tikin kan i micheu cu Thantlang hi Thantlang ah hin ralkap hi an um ti lo ahcun ka lut colh lai a timi zong khi an um. Ah cun a ṭha hnga maw tiah kanmah le kanmah zong kan i ti lai. Hi ka chim duhmi cu hika Sangau khua ummi hi mi tam deuh cu atu khi Thantlang ah hin kan ral um ti hna hlah sehlaw kir an duh dih kan kir lai ti khi an thinlung put a um. Ah mah cun a si lo teh CDF nih mah ka khan cun an in kirter hna lo ti khi a timi zong khi um si. A hmunhma then hmasa pe hau tu tiah timi zong khi an um. I ka chim duhmi cu kan dihlak maw hin Thantlang kir kan kan duh. A bik in nu nih hin an duh khun kan ngai tuk an ti. Cucaah cun hi Thantlang lak hi a biapi tuk ah khin kan nih nih cu kan ruah. Keimah ka thinlung hrimhrim zong ah hin Thantlang lak hi a biapi ko tiah ka ruahmi si. Atu nai ka chim bantuk khan myone 330 ummi hika hin an hrawh hmasa bik fak tuk in an hrawh hmasa bik mi cu Kawlram cungah Thantlang si. Cucaah cun Kawlram pi theih vawlei pi theih an thawh hmasa bik mi si. Cucaah cun a hmasa bik ah an hrawh hmasa bikmi a si bantukin Thantlang hi kan lak hmasa bik awk zong a si ti kha kei cu ka thinlung um si. Cucu hihi kan lak a si ahcun zei si man ah hmun dang ka dang ah hin myo de dang hin aa ṭhial te lai i pe ah kan lam hmuhsaktu lam hruaitu a khin a cang te lai tiah ka thinlung ka zumhmi si. Cucaah cun Thantlang lak hi a biapi ko tiah keimah zong nih ka ruahmi si. Kaa lawm ngai. Kan i lawm tuk. Si, uh, mipi a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Thantlang uh, a chuahtakmi uh, Thantlang an kan khangh dih cikcek, an kan ṭhawl dawi dih cikcek hnuah kan pale an hmurka an aw mipi ralzaam dirhmun in a dirmi hna an ruahnak an van kan chimhmi hi uh, nan van theih cio bangin a sawsawh a si lo. Uh, ramthumnak ah kan um i nichiar te rian kan ṭuan, kan bil si, kan thawhbur cio si, kan cei kan cer kan ti nain kannih cu din ei thaw te le puan lum le thil lum te i hruk in a ummi kan si hna caah hika hin ralzaam dirhmun in kan pale hna hika hin kan naule hna kan ralkap hna nan van hmuh hna tikah hin mipi zong thazaang la ṭhan dingin le kar khat van kar ṭhan dingin le zaanghlei van cawi ṭhan ding zong in kan van in sawm ṭhan hna i amang kha ka van in hal rih ko lai i tlawmpal in kan caan a um rih ko caah khan cu hlan ah Thantlang ah nu le pa inn tang ah nuam takin khua sami duhtlong te ko sih duhduh in zeipaoh a ding ei kho le duhnak hmunhma poah a phan kho nan si lio ah mino te nih hi te bakin kan ram nih an herh caah ralkap ah an hong um i zeitluk in dah mipi kan i fian khawhnak ding caah ramleng lei in tangka kan thawh i kan ba tuk kan cei tuk kan timi hi kan ba ve ko lai i sihmanhsehlaw zeitluk in dah ralkap dirhmun in nan bat ve zeitluk in dah mitkuh cim lo nan um zeitluk cangvat fikfa lakah hla nan cawlcang ve timi kha mipi nih kan i fiannak tawk in van kan chim ta law ka duh ko. Siseh, ka van i lawm. Si le ram ram le miphun dothlennak hi cu a fawimi rian si lo le le kannih hi kan rak i thawk ta hin zeihmanh hi neihmi kan rak nei lo. Cun atu bantuk dirhmun hi kan phan ti la ti zong khi khat hmanh khi ruahmi rak um lo. Le kan rak chuahnak kan rak chuah hin pakhat hmanh zeihmanh hriamnam si zongah zeihmanh si zongah nei lo in kan rak chuak top. A si khawhnak lam in kan rak doh hna la tiah khin a rak kan rak chuak le takhan a cawlcangh zia zong kha kan thiam lo. Atu hi kum hnih chung kan kal kan ti ko nain kan i ṭhihruai kan i ṭhihruainak ah hin a tlamtlinnak um bantukin a tlamtlin lonak zong khi a va ummi zong khi a va um ve. Zeiruangah tiah cun atu na van chim bantuk khan mino mino lawng te cu kan si hna le ei zummi ei chiahmi lawng te keimah keimah timi lawng te cu kan si cio hna tikah te i ṭhithruainak lei kam ah hin kan har ngai. Minung cu kanmah chungkhur khar unau hmanh kanmah chungkhur khar lawng hmanh te a lung a tlinh kho lomi kan duh ning in khuasa kho lomi kan va si tikah culo pinah kanmah pumpak le pumpak zong kanmah le kanmah hmanh khi a lung a tlinh kho lomi kan si tikah khin mah khi dirhmun i hi vialte minung i kan van um ṭi tikah hin kan i ṭhithruainak lei kam ah hin a har ngai ti a har ngai i lei kam ah hin cun ral lei ral lei kong tu khin cun a chim awk a va um lo. Lungretheih si vei si khi khi tikah khin ral lei kong ah khin cun a va har chinchin ka ti lai cu. Hi kan ṭhut dirnak kan i ṭhithruainak hmun ah hin khi tluk khin a va har. Le atu tiang kan kan hlannak ah hin kanmah zong kan ba ve. Cun ramchung in ummi siseh ramleng in a kan bawmchantu zong kha a bah zong cu kan ba ve cio ko lai nain a caan lio te cu paih si cu kan bah zong cu kum hnih chung lawng dawh a si ko cu ramleng ca tak te rian kan ṭuan cu te a tang rihmi chung zongah zeitluk kan bat ko zongah i hni rih ko hna seh. kan ba tuk ti khi a caan caan ah khan cun zan khuadei hngilh lo i khualtlawn caan zong khi kannih zong khi tampi khi kan nei ve. Khi bantuk dirhmun i kan batnak le kan harsatnak tu khi a lamlam in khin a lam in khin a rak i dang cio. Nain ka ba tuk cang ti i dit awk khi kan ṭha lo. Kan hawile minung tampi nih ai hliamkhuaimi kutke pemi an um cang. Cu lo pinah a nunnak a pemi hi kutdong khiah cawk lo kan hawile khi si cang tikah khin kan batnak vei ti pawl hi cu kan ba tuk cang ei cu ei khai ti hi cu kan chim lo a ṭha. Ram le miphun caah pei rian kan ṭuan a si cu. Kan thawh vo hi kan thawhmi hi pumpak caah a kal lo ram le miphun caah ka rian ṭuan mi si ka ti khawh tawk si timi lungput te tu he hin hi hmailei ah kar kan hlang ṭi hna la timi te tu kha van chim ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk. Cuti si ahcun kan van peh rih ko lai i napi kha ka van in sawm ta ve le anih hi Ena hi Ena Par hi CDF Thantlang nu ralkap chungin kan i bochan taktakmi a si i a zei paoh ah hin anih hi kan hmanmi a si. Cucaah cun amah nih a ruahnak nu lei kam zong in zeitluk dah ralkap si hi a har ve. A fawinak in kan chim si si ahcun nu hmanh nih nunnak pakhat kan an neihmi te pe ngam in kan ram hrangah an i pek lio ah kannih zong cu ṭhut sawsawh ding kha si lo caah hika hin nu ralkap kan i neihmi chung kan i bochan taktakmi a hmurka zong ngeih zong nan van ngai ve lai caah khan ka hin chim ding in napi kha ka van in sawm ve. Eh, siseh law. Ve lo. Chim awk hi ka van thei ta lo. Dohthlennak ah hin ti ka hin an van chim cio hna le ka hin Salai Aa Mang zong nih a van chim le mino khi kan van si ve like a hlan ah cun duh paoh in a tlangmi ka ti la cu ti. Cun ruahchannak tampi hmailei ah rak kalmi hna kan si tik khin atu bantuk kan van ton tik khin ruah awk ti zong khi kan thei ti lo zeihmanh khi chim ding le kan ruah khawhmi zong khi a tlau dih ti khin siseh le dohthlennak ah nu pakhat dirhmun in kei telnak i a har tiah ka ruahmi cu Ve lo khi si. Keimah pumpak in hin cun a kei harh tuk ti khi cu a um lo le chungkhar lei ka ti la cu ti. Chungkhar lei hi si le chungkhar lei nih hin kei harh tiah khin zeihmanh khi an ka an ka an ka thlauh mu ti pakhat hmanh an ka thlauh lo. An ka thlauh lo. Tha tha dong an ka pek ko sinain zeidah a si ti si ahcun a caan te ah khin khua kan va tlun caan khi a um chungkhar he kan i zei ti la kan i chawnh caan khi a um le hawi dang khi cu chungkhar he te kanmah bantuk ummi pawl kha chungkhar ah ṭha tein an um hna le nu le pa rian an bawm kho hna chungkhar rian an ṭuan kho hna le kannih khi cu a si ti lo kan kal caan hmanh kan i ngai tuk ko ti zongah khan kan an sinah kan umpi kho ti hna lo khi ti lai ti khi si le anmah nih cu an hmurka in cun an chim lo kalpi hlah hei ti bantuk te ti bantuk khi an chim lo na te khin kan i ngai tuk hei ti bantuk cun bia ka khat ka hnih te an chimmi te khi kan lung khi a ka tongh tuk le ka ngaih khi a chia ṭhan peng ka ti la cuti cun a bik in nu kan si tikah khin ramtang i van dir ah khin an chia te khi a kan herh tuk cun sungkhar caan kan pek khawh ti hna lomi le cu bantuk tete khi ka lung te khi te a kan hoter tuk tawnmi te khi a si le cucaah vei lo kan nu le pa dong nih khin ti kan fale te khi nu zong hi rian ṭuan hi a herh hrimhrim. Kei cu ka chim lengmang mi cu pakhat khat kan tuah duh si ahcun pa mi i bochan lo in kanmah kan thazaang te hi kan chuah ve a hau timi hi kei tlaihmi bak khi a si. Le atu bantuk kan ram dohthlennak caan ah dohthlennak ah ti kan ram i thleng seh kan ram ṭha seh ti kan duh si ahcun nu kan si zongah pa kan si zongah kanmah tein ti a cawlcang ve ding kan si caah khan nu ka si ai pat hi ti bantuk in ti hi midang rinh hi bantuk si loin kan ṭuan khawhmi tete ummi te kha a lamkip in kan ṭuan ding kha a biapi tuk tiah ka ruah caah khan atu ni hin ni tiang zong te ta hin ramtang ah kuak sak tinak kha a si le nu le pa zong nih nu le pa thapeknak hi a hau taktak a bik in nu ca le bang ahcun nu le bang hi cu kan chungkhat te nu le pa chungkhat cun ṭa le te zong nih te tha pek kan hau. Hmaisuang zei ka ti la rammi le miphun caah nangmah zong hi na herh tuk hih ti bantuk in tha pek ti kan hau peng. Cucaah cun kan ṭa le te si hna u, cun kan nu le kan pa si hna u, thazaang hi kan pe peng ko rih u timi te kha van nolh ṭhan ka duhmi si ko. Kei Kan i lawm tuk napi bia ṭha ṭha na van kan ruah le kan i lawm tuk hringhran. Si atu an van chim lengmang bantuk khan ka tu kan ram kong ruah ahcun kan ram dothlennak ah hin hnukir awk a ṭha ti lomi dirhmun kan si. Kan thadi kan ba kan cei kan cer ti zong kha chim caan a si lo. Kan ei dingmi ramleng ummi zong nih kan ei dingmi kan kaa chung a lut dingmi kha chuah bakin atu kan dothlennak ah hin kan ṭan ve le kan pek ve kha a herh hringhran. Kan pekmi kha a tam liangluang ko nan pe maw tiah kan pek ko sihmanhsehlaw a za maw tiah cun a za hrimhrim lo. Minung nunnak thap in ai pemi an um lio ah kannih nannih cio zong hi kan dohthlennak ah hin kan ti khawh tawk te kan kanmah le kan khap tawk tein hmaifong dingin kan in sawm ṭhan hna. Kutte zong za ti si le a ti kho deuh nih zakhat zong a thawh ko lai, a thong zong thawh ko lai, a ti kho lo nih a fang zong in a sawm zong in kan thawh cio ko lai i mah khai fu na khan cun kan ram dothlennak ah hin a rianṭuantu a ṭhahnem taktakmi zong kha a si ko lai ti kha ruahchannak kan nei i atu kan caan hi nazi pakhat le cheu kan hong kal cang i kan mak pah ko lai caah khan hika hin kan pa kan u a simi siasang kha ka van in sawm rih ko lai i hika hin CDF kan fanau le si hna seh ramleng lei ah tangka thotu vialte zong si hna seh cun a kan zohtu mipi ralzam in ai dormi khual ah um ciomi zong si hna seh thazaang peknak tlawmpal nangmah nih van kan chim law nangmah nih a donghnak zong kha van kan tuahpi beh te ko ti kha ka van in sawm ṭhan tampi ka lawm. Chairman kai lawm. Nai ah khan Beilo biachimmi pakhat ka ngai le mah cucu Saya Hram Bik Lian ti si rua ka ti. Amah nih a chimmi kha si. Atu lio i kan dothlennak hi zei he dah ai lawh ti ahcun amah nih a hei chimmi kha a bia cu ai dawh lo nain ai pehtlai ngai rua tiah ka ruah. Cucu zeidah a si ti ahcun tulio kan dothlennak hi nungak pakhat hramhram i tlaihhremmi bantuk khi a si a ti. Hramhram in tlaihhremmi bantuk kha a si le tlaihhremnak in a luatnak ding ahcun he tiah tang in a thazaang um ek in a cawl ve a hau. Le cucaah cun tanglei in kan si khawh chungin kan thazaang dihlak chuah in kan cawl a hau ti kha aa tlaihhremmi dirhmun cungin tutan kan dothlennak hi cu bantuk cu a si ti le cucu ka thinlung ah khin a um ngai. Le hi lio i aa kan dothlennak lio ah hin kan si khawhnak a fak bik i kan cawl cu a hau ko. Hi lio i kan cawl lo i a kan tlaihhrem khawh ahcun nau pawi ding khi tang ko ti kha si ko. Le tlaihhrem khawh lonak ding i kan si khawhnak a fak bik i kan cawl caan cu a biapi ko ti kha langhter ka duh. Le cu hi dothlennak i cawlcanghnak ah hin i tel duh le tel duh lo cu kanmah nawl bak si. Mino kan si zongah, upa kan si zongah, nu kan si zongah ahohmanh kan luat lo. Tel duh le tel duh lo hi cu kanmah nawl a si. Duhthimnak kan nei. Asinain kan duhthimnak hi zei kan ti la, thil sining nih a kalpimi cungah kan luat te la lo ti kha chim ka duh. The choice is yours. Duhthimnak kha nangmah nawl bak si ko. Dothlennak hi i tel le tel lo kha. Phaisa thawh le thawh lo zong kha nangmah duhthimnak bang si ko. Sinain nihin ni bantuk i kan i tel le tel lo hi cu tuanbia nih a chim te dingmi khi si ti kha langhter ka duhmi si. You are free to participate in this revolution, but you are not free in the consequences ti kha Mirang cu ka thiammi khi si lo nain mino caah khan tlawmpal te langhter ka duh. I tel ding le tel lo ding kha i thimnak ding ahcun kan luat ko nai lai nain dothlennak nih a kalpimi tiluan chung ahcun kan luat te bak la lo ti kha langhter ka duhmi si. I nihin ni kan i tel le tel lo hi kan fale nih a kan zoh ziar ko, kan fale nih a kan hmuhmi kan si. Kan fale nih a caan a zat tikah an chim te la. Kan fale nih an chim lo hmanh ah kan tule nih an chim te la. Mizoram ah hin kan van ra le cheukhat lungfim deuh nih bia kan ruahmi cu bei ah anmah zong dothlennak chung i a rak i telmi le tel lomi kha an tule nih an pule kong kha an chim ve ko. Le cucu kan tu le kan fale te nih an chim te dingmi kha si. Cucaah cun ramleng i ummi zong nihin ni ah hin a kei cu kai tel la lo ti i phetchem phun kha a ngah bak lo ti kha langhter ka duh. Kan na fale na tu le a Lairam nan dawt la, Lai miphun nan dawt la timi khi tampi chimnak in tutan dothlennak i phaisa hnek bu te i nai thawhmi nih khan na fale hna tampi miphun na dawt la timi chimnak nak Cucaah cun kan fale kan tule Lai miphun Lairam kan dawt la kan ṭat la la ti hi a taktak ti ahcun nihin ni kan rianṭuannak kun kan samhnak nih hin kan fale nunnak ah bia a chim dingmi si. Cucaah cun nihin ni caan hi i phetchem awk a um bak lo, ahohmanh kan luat lo. Tlaihhremmi dirhmun in kan si khawhnak a fak a ṭha bik kan thazaang dihlak in kan chuah caan a si ti kha langhter ka duh. Le amah tu cu vei kha kan i tinhmi nih a kan hruai kha a biapi ngaingai. Rian kan ṭuan tikah hin kan i tinhmi zeidah a si ti kha cu a biapi bak. Le Rick Warren nih khin cauk minthang ngai pathum a ṭial cu The Purpose Driven Life timi le The Purpose Driven Church timi le The Purpose Driven Christmas timi khi a ṭial. Tinhmi nih a hruaimi nunnak, tinhmi nih a hruaimi Khrihfabu, tinhmi nih a hruaimi Christmas ti kha si. Le nihin ni kan dothlennak zong hi tinhmi nih a hruaimi dothlennak a si kha a biapi ngaingai. Le caan tampi cu nihin ni dothlennak i kan i tel khawh lo hi tinhmi kan fian lo hna caah si sual hnga maw ti khi ka thinlung ah um ngaingai. Le cucaah hi nihin ni caan hi kan i tinhmi kan fian i kan i tinhmi nih a kan hruai kha a biapi tuk fawn. Le cucaah aho cio paoh tuanbia he ai pehtlaimi a si caah kan i tel cio a ṭha. Duhthimnak nawl kan nei, asinain dothlennak tiluan ahcun ahohmanh kan luat te la lo ti kha tuzing ah hin tuzan ah hin mino siseh GTRO i a rak i telmi dihlak sinah biacah ka duhmi si tampi lunglawmhnak ka nei. Kan i lawm tuk. Cuti si ahcun kan caan kan van dihter pah lai i tuzing tuzaan caan ah caan a kan hmanpitu khualian kan sawmmi hna nan zate nan cungah kan i lawm. A kan zohtu mipi nan zate cung zong ah kan i lawm i hiti bantukin ning a zan chiar kan tlangaunak ah hmailei ah hong kan zoh tha hong kan pe ding zong in kan in sawm hna. Cu cu rualrual in atu ah kan chim lengmang bang CDF Thantlang hrangah kan dothlennak hrangah kanmah le kan ti khawh kan khap tawk kan sining cio hoih in pechan ding zong in kan in sawm ko hna timi kha a donghnak ah ka van chim duh ta i Chun a simi zingṭha in zan a simi mangṭha cio hna u law hmaizarh ning an i atu tik atu caan ah kan i tong ṭhan te hna lai.